ไม่ลาวเพียง Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato Sammasambuddhassa. Namo Tassa Bhagavato Arahato. โกเสนาภิยังกวาฉันตาจาปาสิมิตานะโลโกสิโตชิมโยจาปาสิมิตายันตุโดตามุอปุกิมปาสิมิตายะสังโกสิภังเอจันจาปาสิ Kandi iyan dodaman dulanain basi Kandi nalo asinto shimpyo japasi Dumita swangabalwa nyingyan japasi Tadu, tadu, tadu Halo Minglawa แกอุดินโอปีกราลีดีบ่เนาะเสดไตสุราไสนัยมีล้วยไสโกเฉลตะตอตบอเตียยันหนองแจ่แซมบ่รู้หรอกหละออโตก้องแน่ဝင်ตาอีกแซอุดินโอดีเสดไตลักษณะ 4 บาหูตอกาเอกุปาทาไสเนอตุผิดจิน Eka Nidora, Sainin to the Ayam Shiji, Eka Wotuka, Sainin to the Mia Wotu Shiji. Pa, Leba, Jibadi. Hello, Siddhi Bai Brahma Zong, Samway Madhya Obama. Hello, Rosa. Tihaga Yeji Rao, Siddhi Lagna Leba, no? Now, Siddhi Ding has a number of bounce me. Siddhate ngāse nāpā mūtoka Inātama siddhate sattomba Āgudo siddhate saliba Tovana siddhate Haupi Inātama siddhate sattomba mūtoka Now, Tava Seta Dana Siddhate Kunaba Udoga. Naruku, again Siddhate Chaupa. Dazulushin udino kutwa maga agudo sedete saliva. Ari saliva u majare kama, permazo, moa usane osu, moha, aidika, notaba, odesa. Loba usane osu, tomba, loba, deti, mana. Dota usane osu, liba. Dota, eta, miseria, kokosa. Now, Nausong Tonggu Tina Meida Uzikesa. Hello, you know, Nausong Tonggu Ye Moha Usaune Osu Legu Ye. Di Konakuaro
Dino Moha the Bo Banabo no. Lova Uzana Osu Domba, Dota Uzana Osu Li Babo no. Atale Udino Ponsu Lajao. Agudo Sedate Saliva Mutoga Moha Ahirika Anotapa. Abudo Sura, a pine, the guapchin, a pisci day, now Macondo, Jogo, Beijing, like an abo. Abudo, the Abudo, Saliva, Nale, like Lucy, and Abudo, yes, engine back up, Papidomle, Gudo Pidome, Bono, Ajamuzino, Gudo, Lila Lucy, and a goodo, yes, engine back up, Abudo. Abudo, bigger a bagalet, Joe Gaby, from Yasa Piaga. အဲ့တော့နုညံ့သိမ်မွေးတဲ့တရားသဘောတွေပြောတဲ့အခါမှာသူကနက်ဂတိဗကပြောလို့ရှိတယ်နော်နိဗ္ဗာန်ကြောင့်ပြောရင်တောင်းမှသူကနက်ဂတိဗကနေပြောတာအဲ့တော့နိဗ္ဗာန်ဆိုတဲ့စကလုံးဒီပင်နိဝါနဝါနဆိုတာတဏနိဆိုတာမရှိတာပေါ့ဒါတဏီပေါ့နော်တချို့ပညာရှင်တွေဖွင့်တာကတော့နိဗ္ဗာန်ဆိုတာနိဗ္ဗာန်ရဲ့အတိငြိမ့်သွားတာ ငြိမ့်သွားတယ်။ဘာတွေငြိမ့်သွားလဲဆိုတော့မိတွေငြိမ့်သွားတယ်တဲ့။အဲ့မိတွေကဘာလဲဆိုတော့လောဘဒေါသမောဟာနော်။လောဘဒေါသမောဟာဒီမိတွေငြိမ့်သွားရင်နိဗ္ဗာန်ပဲ။အဲ့တော့ဒီ၄ပါးငြိမ့်သွားရင်နိဗ္ဗာန်ပဲပေါ့နော်။အဲ့ကြောင့်မို့သူကလေးနဲ့တရားတွေဟောတဲ့အခါမှာစัญญပတ်ကနေပြီးတော့ယူပြီးဟောလို့ရှိတယ်။အဲ့တော့စัญญပတ်ကိုနားလဲရင် အဲ့တော့ဟောပဲဟောကပေါ်စတစ်ပဲเนาะနက်ဂတိဗ်ကိုနားလဲပေါ်စတစ်ကိုနားလဲပြီးသားဖြစ်သွားမယ်ပေါ့ဟုတ်ပြီဒီနေ့ဦးဇင်းတို့စလေ့လာမယ်အဲ့တော့တေချာလေးနားထောင်စီခြင်းနဲ့နောက်တစ်ခုကတေချာလေးမှတ်သားစီခြင်းနဲ့မှတ်သားပြီးတော့ဒီအောက်ကုတူတွေကိုရှောင်ရပေါ့ဒါဆိုရင်ဦးဇင်းတို့နိဗ္ဗာန်နဲ့တစ်ဖြည်းဖြည်းနဲ့နှီးသွားမှာပေါ့เนาะဟုတ်ပြီနံပါတ်1ကမောဟ အဲ့တော့မောဟဘုံဦးဇင်းတို့အဘိဓမ္မာသဘောနဲ့တေချာအနတ္တိပဲဖွင့်မယ်ဆိုရင်တဲ့မောဟဆိုတာအာယုံဤအမှန်သဘောကိုမသိခြင်းအဓိကအရာပဲအာယုံဤအမှန်သဘောကိုမသိခြင်းဖုံးကွယ်ထားခြင်းသဘောအဲ့တော့အဓိကနံပါတ်1ပဲအာယုံဤအမှန်သဘောကိုမသိခြင်းအဲ့တော့အာယုံတွေက အမျိုးမျိုးရှိမှာပေါ့ငင်းစရာအာယုံနေရှိမယ်ကြားစရာစားစရာအနံ့ခံစရာတွေးထိစရာစိတ်နဲ့စဉ်းစားစရာပေါ့အဲ့ဒီအာယုံနေပေါ်မှာအမှန်ကိုအမှန်တိုင်းမသိတာအမှန်ကိုအမှန်တိုင်းမသိတာအာယုံရဲ့သဘာဝကိုမသိတာပေါ့အဲ့ဒါမောဟပဲအဲ့လိုမသိအောင်ဖုံးကွယ်ထားလို့ရှင်မောဟပေါ့နော် အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ပို့ပြီးတော့ရှင်းအောင်လေ့လာရင်အာညာနလက္ခဏောအာယုံဤအမှန်တဘောကိုမတိတတ်သောလက္ခဏာအဲ့တော့အာယုံဤအမှန်တဘောကိုမတိတတ်သောလက္ခဏာအကုန်ပါတာပေါ့ဉာဏ်စရာတွေကိုယ်ပိုင်ဉာဏ်အရာဝတ္ထုတွေဒီအာယုံတွေပေါ်မှာကိုကသူတို့ရဲ့အမှန်ကိုအမှန်တိုင်းမသိတာ အဲ့တော့အမှန်ဆိုပါလေပြန်ပြကြရင်လေ့လာမယ်နော်အဲ့တော့ဒီမောဟဆိုတာတဲ့အာမောဟရဲ့စံကျင်ဘက်အာမောဟဆိုတာကပညာကိုပြောတာနော်ပညာရဲ့စံကျင်ဘက်နောက်တမ္မာဒိဋ္ဌိဆိုတဲ့အမှန်ကန်တဲ့အမြင်ရဲ့စံကျင်ဘက်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ကမောဟဝင်လာပြီဆိုရင်ကိုယ်တန်တမ္မာမောဟဝင်လာပြီဆိုရင်မှန်ကန်တဲ့အမြင်တွေမရှိတော့ တမာတိတိမရှိတော့အဲ့တော့မိစ္ဆာတိတိဖြစ်သွားတယ်ပေါ့နောက်တစ်ခုကအာမောဟဆိုတဲ့ဉာဏ်ပညာတုံးသွားတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒီကသေချာမှတ်ဖို့ကတော့မောဟဆိုတာအာယုံရဲ့သဘောတဘာဝအမှန်ကိုအာယုံရဲ့တဘာဝကိုနားမလဲတာဒါပဲဖုံးခွဲထားတာဆိုရှုပ်နေအောင်ပဲနော်တယောက်ကဖုံးခွဲထားတယ်လို့ဖြစ်နေမယ်
Maho. Are you yet the power of one arm and lay up? Ara, Moha, no? I don't Moha need a ways are the a two rubin pea. Within a ways are lulet. Ways are Zora, within a ways are Zoji deputy Uberamo. Ways are Zora, na later theta. Waita, ways are the wita, wita the theta. No? Loga we do mula, loga o theta. And a ways are the theta, aswa, the theta bo. And a Mohane ways are a two rubin. I only the woman go Matida. And always as a bale, you know, this art than yoga, always as a book, Yanjire Kama, Chinchin Libet. Always as Sura, Moha Sura, this art Liva go Matida. Shin, the Jessin are a machine. And this art Liva D, Moha Machine. And this art Liva Gua, D, Nayin, Moha, Quay, the Moha, King Guani. This is the same thing. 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 Always as Zora, this Ali Bago, Matijin. Save. I don't. Mohan always are to do Zora, Mohae, Debe, Yapune, Kamapa, Patimile. Moha Zora, this Ali Bago, Matijin. A block ye chile, no? This Ali of Blocky ye chile. I don't know, this Ali Ban and Peta Bido, they are already to their Kama, Nayuba. Sao did with their Kama, Lilaba. Block Yan Yichilu Mono. At this saliva go, Matibu so in Hamlebu so in Ballet, a ways are no pido, moha bo, thousand talid or the pimo, Nelly. This saliva of Lumatida will be in Jansiome. At a dima Mohane Pata Bido. I only the bombman of Matijensura. I only a party lay, no, party Matida lay, Nelly Gio. Tama deity, Togo, Lila Lucian, Bosian Dore. At a Moha Sura, Tama deity is Sanjin Bermula, Sanjin Ber. At a Gua Mesa deity, Tama deity, Mimishibu, Mesa deity, Pinides, and Moha Winnebo. Danalia, eh? At a Tama deity, Totem, Mesa Yamo, Shinari Bodra, Piora, no? At a Shinari Bodra Suraga, Mesa Yabi, Nian Tamia so. Yes, I'm here and she Julie. I don't know how to do this. I live out lazy nina. This I live out with Junjin. I don't know how to do this. To get a chee Julie. I don't know how to do this. Yehani would the Madidi Nebeta Bido, a gold top Bido, Shinja Hari. I'm yes, I'm here, the Madidi Nebeta Bido, Honia, Dinia, Quaker Bido, Hogarao. Alasin Taribodra, Tanya Rema, Nyai Hotai, no? Tigar or Lee Chapo. All right, Lee Chatter and Bido Uzi, don't you go to light, no? Don't you go to light. But it Tamateti Mangane and Minsura Akutala Akutala the Valley Akutu Akutos of Barile Zoro Tusi idea Seba. Any matter of Tusi idea Seba and Piatari. Agudua, no? Now, I told them, so in, do the idea save on a piatari. I don't do the idea save out, you know, Yogavi, no, Nakala Shivilandi. Kaya do sirai, Tomba, Wazi do si, Leva, Mano do si, Tomba. I don't Agudo Sura, do the idea save up. And Agudo Jongo, Agudo Lotida, Aragata Mati. And a Panadi Pada. Parani Paraga, Tusi, I look at T. Twain, Tatama de Tibe. Tapramazeno, Ta Nunyazo, Nunyazum Hope, Pramazin in a po. And I was in a Borobara in a Dragor Tia, you know. A little Tima Dalin, Tama de Tibetabo. Narakua, Agu de la Mulare. A Agu do ye, Simi, Parilezro, Loba, Tota, Moha. Uzino Agu do say. Sanaba tingere mula,
Arahave, no? Arito Dani Yura. At all. Lava Muse, Shepa, Doda Muse, Napa, Moa Muse, Napa. Loba ye, a chicken, Loba a junk cane, diabo. Now, Doda a junk cane, Moa a junk cane. And Agudo will let the day. Agudo ye a junk simi will let the day. Aratama de tibe. Rakoa. Agudo will let Agudo Mateu. Agudo ye a junk de Loba, Doda, Moale, Mateu. Does we know Mesa de tibo? No, Mesa de tib. That's why no sin lava. Not a kua, kudu. Kudu so, I'll do a sending pepe. Hormola. At a kudu so balesuro, two si idea, seba. At a two si idea is on the line, two si idea, chetuara, bono, chetuare. Now, kudu ye, kudala mula, kudu ye, simi a chow yinga, tomba hide. Aloba, a dota, a moha. Tari udino, deep by matiame, deep by matiame. Udinoa, Loba Dota Moha, Udino, Sita Matin Evi, Aloba, A Dota, A Moha, Dipai Matin. No? At all, Kudo Diari Ule Tide. At a Kudo Pitjau, a Chow Diari, Simiti, Mula Simiti, Arale Tide, Alo Tide Sui, Tama, Tati. Matiuso in Bale, Mesa, Tati. Udinoa, Mangero, Jolishi de Mula, at all. They go on Mesa de Ti, they go on De Ti Bagua, Hodomola, De Ti Bagua, the village. Boma, being within a De Ti city, they jam Lila, no? And within a year of Jore De Ti Suraga, and all the Tama De Ti and De Ti Upura Mo. Palilos in De Ti Suido, Sigalon Luci, and all Pura. De Ti Sua, Purabada Madaba, a cha, a Yushi de Poco Pura, no? My lamp, my book, my lamp, my no, I would take tea, Lugura. Erima, Tama, take tea, Mangana, and Yenzura, and the petty Agudo ule tide, Agudo le, Agudo mantide. Agudo ye, a chound diari ule tide. Gudo le, Gudo lo tide. Aragua, Gudo ye, a chound diati ule tide. Raga, Tama, take tea. Ragua, Tama, take tea, chinny be so ye, tijare, moha, quani. What tamaditi, Mashi Wuzu in Dejare, Kodanama, Moha Pinidi. Hormona. I don't, Yijirapo. I don't, Kudu Agudo Dibu Audino, do say the Sevan in the late de la Denabo. Taro Zino no pine jay, Lari Medicon, do say the Sevabo, no? Lord, that thing, Matin de Ubo. Obi, Ta Nepeti is sin. At a Burabana Dion in it, Lavaro, Tiu Diame, no? Tiu Diame. Agudo, Agudo Lutiam, Kudo, Kudo Lutiam, Narua, Simi Depot, Kudo Pijan, Simi, Agudo Pijan, Simi. I don't know, a bit of money tene to a Tari Gaganana di Dwarabo. A yan to two barri, no? The Matino Shin, at all, the Yomle, Jano Wadabe, Tidalulu, Matidalulu, no? Tidalulu, Matidalulu. I don't know, Javavi, I know. Lungere Shide, Ego Sonatuan. Tigaro Pala Panita, Chang Shinjara, no? Lumaisa Blue Poco, Lulimasa, Blue Poco. Shinjare Kama, do say good chicken, Shinjara, oh. Do say, dear Seva, Tijala, Tiama, Malo. Da, a Miazu, a Miazu, a Luventa. Do say, dear Sevas of Pale. Two sides of Sevas of Pale, Comedy Jow, no? No, the Yellow Tajabo, Yejid. The Mate di Pipo, no? Hobita, chicken sin of Yoluya, chicken sin. Hobby, to dear Saint Jaro, Tissa Liba Togo, Hotai Manswa Timinji. Tissa Liba, Tima Dale, the Mate di Daro Dolly Mienzavi, Radaro Yoyo Purabadam, Hoto, and a Nelly Mienzavo. Pinya tete, Purapata, Pilubiruyama, no? Hobby, Tissa leba dogo, Hotai Manswa, Timinjin. Tissa leba o di, the Mate Tibe. Tissa leba o Mati, Dissing of Dolusian or Dromian Dari. Tissa leba o Mati de Chain, Moha Winnie.
no, moha we need it. But this only about what they need a chain, moha, qua needable, moha machido, dave no, moha debe. But this only about tire command, nemioshime, within the thing heavy. This only about tire command, nemioshime. At a conceptual level, so are old taman, salt head, tira, a serra, tenu, tira. Could within a bit of my dine. ဒါဆိုရင်တော့တစ္ဆာလေးပါးအကြောင်းကိုတည်သွားတယ်။ဒါဆိုရင်တော့တတမျိုးပေါ့။အကွန်ဆက်အနေနဲ့တည်တာ။အဲ့တော့အချွဲလေးပဲကြတော့ကိုကတစ္ဆာလေးပါးကိုဒုက္ခကိုဒုက္ခလို့သင်ခြင်းလင်းလင်းကိုတည်နေတာ။အဲ့တော့တစ္ဆာလေးပါးကိုတည်တယ်ဆိုတော့သောတာပန်တို့တက္ကတာကံတို့အနာကံတို့အိသင်ဖြစ်သွားပြီပေါ့။အဲ့တော့လောကုတ္တရာ လောကီတမတိဋ္ဌိပေါ့နှစ်မျိုးခွဲမယ်နော်အဲ့တော့တစ္ဆာလေးပါးကိုတည်တဲ့အခါမှာအဲ့တော့ကွန်ဆက်အနေနဲ့တည်တာရယ်တကယ်အမှန်တကယ်တည်တာအမှန်တကယ်တည်တယ်ဆိုတော့ဦးဇင်းတို့သောတပန်ဖြစ်သွားတာတက္ကရာကံဖြစ်သွားတာအနာကံရဏဖြစ်သွားတာဒါကိုပြောတာနော်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ကဒီသောတပန်တက္ကရာကံအနာကံဖြစ်ရင်တောင်းမှတစ္ဆာလေးပါးကိုအဲ့တော့ကွန်ဆက်အနေနဲ့တည်ကို အများကြီးကျေလွကျေနေပြီ။ဒါဥစဉ်တို့ရဲ့နေစဉ်ဘဝမှာဆိုရင်ပြန်ပြီးတော့အတုံးချလို့ရတာ။ဟုတ်ပြီနော်။ဟုတ်ပြီ။တစ္ဆာလေးပါးကိုတည်တယ်လို့ဆိုတဲ့အခါမှာတစ္ဆာလေးပါးမှာနံပါတ်1ကဘာလဲ။ဒုက္ခတစ္ဆာ။အဲ့တော့ဒုက္ခလေးရတော့ရှိနေတာပဲ။အဲ့တော့ဒုက္ခလို့တည်နေရမယ်။တည်နေရမယ်နော်။အဲ့တော့ဒုက္ခလို့တည်ပြီဆိုလို့ရှင်တာ ပရမသုံးသစ္စာကိုသိသွားတာပေါ့ပြီးတော့ဒုက္ခရဲ့အကြောင်းတရားဒုက္ခသမုဒိယဘာလဲဆိုတော့တဏှာပဲတဏှာကိုဦးဇင်းတို့ပြီးမှနည်းလေးပြောပြမယ်တဏှာသုံးမျိုးရှိတာပေါ့နော်နည်းလေးပြောပြမယ်နောက်တစ်ခုကဒုက္ခရဲ့ချုပ်ရာနိရောဓသစ္စာနိဗ္ဗာန်ကိုပြောတာနော်ပြီးတော့ဒုက္ခချုပ်ဖို့လမ်းကြောင်းမဂ္ဂသစ္စာ အဲ့တော့ကိုကကွန်ဆက်အနေနဲ့သိမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့ကြိုးကြည့်နေပြီနော်တော့ကြိုးကြည့်နေပြီအဲ့တော့မဂ္ဂသစ္စာဆိုတာအခြားမဟုတ်တော့ The way to happiness ပဲတော့အဲ့တော့ပြောရှင်မှုရကျင်တယ်တကယ်အမှန်ကန်နဲ့ပြောရှင်မှုရကျင်တယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီလမ်းကြောင်းတိုင်းလိုက်သွားအဲ့တော့ကိုကလောကုတ္တရာကိုမျက်မှောက်ပြုခင်တောင်းမှအများကြီးကြိုးရှိလိမ့်မယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါကွန်ဆက်အနေနဲ့သိမယ်ဆိုလို့ရ
Logodra, Tamadeti. Erodimasoin, Tisalibago, Hotimans or Timian Jens or Nelita, Tudias in Tetavi, Tolim Nienzalu. No, Nienzavi. I don't. Tisalibago, the consent in a dinner chain solution or Tamadeti Genere, Mohawk Quanid. Gay Matiusoin, Tazan Tijare Uzinotanama, Mohawk Winid. I don't. But a man simple. อกุโตโกอกุโตโลตีเดอกุโตเยอจองเตียวโลตีเดกุโตโกกุโตนี่เนี่ยตีเดกุโตเยอจองเตียวตีเดตะหลอกซึ้งโดตอลิจุจีนี่เนาะเอ้อแล้วอะลุกุโตอกุโตโลตีนี่เดเฉยมาสุยมโหหะเปี่ยวตัวเลยไม่ตีอุสุยมโหหะวนนี่เดตะคราวนี้เราก็อะลุเลนาโกก้องเนี่ยลูกก็มีนี่ถ้าซึ้งตีจาเลยละโมหะวนตัวไปป่ะเนาะ โมหะสอดินุตัมมันสุยพุ่งกวยราลောက်ไปกว่าเสร็จแต่มาทายติตีนี่เลยมโหตัวเอ้อ ปฏิสัตตมุปปโกหุไตมันสวาติเมญจิตะแกนะติสสะ 4 Doka, Nidora, Kamini, Peri, Brazo, Magadis Ale, Pare, Tudor, Tayem Ho, Magadis are a Tayem Ho. At a time, Pua Tipon and Mango, my 19 resolution, Magadis Alpulu Yarabo. Diga of Silo Daga,
Pada perayaan tempoh masa ini, jika apa sahaja kita akan tempoh ia desaie, pada nirwana desaie, nak kuubeh jika tarai bo. Pada tempoh ia sura, dokai acang kehmula, dokai acang dia. Pada itu, anu long solusi, wajah bisnya tingkara, emak tingkara acang, wajah acang tingkara pide. Nasau, bawa bisnya zadi, zadi bisnya seramberna toka beri dewa. Now, Saramaranari, Toka, Pridiwari, Soye Muri, Moje Muri, Boswe Muri, Daria Tokawemula. Tokari, Yinkan, Wema, Sani, Amigani, Biro, Lamb Yara, Tokata Muria, no? And a prayer the Mobajaro, Nelly Nientavi, Todo, Tisa Livane, Patisa the Mobagana, Tudu Babe, Taligone Teta, no? And all, Sinati Bodraga. Tama deti jauh biarlah kamu, ayo nilai pangsun yang biar biar, no? Elok tama deti, elok ini nuntan nama tama deti si nilai so entijare maha jauh nilai, elok tama deti mesiu so entijare maha we nilai, langsung ya lapi, no? Maha so bale, ayo ini tbo mango mati jin, pungwe tajin tbo, no? Ayo ini tbo wago Pongwe, Tajin the Po, Matijin the Po. Help you. Ways of Missia Tinkara, Ways of Zura, Moha ye, Will Briyemula. At all, Ways of Jao, Tinkara, Guduri, Aguduri, Lote, Tarao, you know, Gudu, Agudu, Lote, Zwa, Nelly, Simeon, the Bagu, Yang Tawi, Tao, you know, the Lakodra, Nebu, Dware, Kama, Rale, Tiame. Kerana kudo tipe, ayat tena pare, no? Tena aku, lojene, saya dekhu ne kudo kamu lawat epo. Tazoh ini ayat tena lipa ni deh. Kalau darau dino nilai jamian dua lelape epo, no? Jamian dua lelape. Taman lelape aro kudo belupung dene lolo kau naave, harum na? Belupung dene lolo kudo ro kau naave. Dodo, kalau lagu darau dua le di lancaro, ayat lo tinge re, apit le tipe. So petok dia lah, no? Wajah bisnya tengkar, thali dok. Dalam dino jenjang mesui, elok nepeti cikang lewe mesui, kudo agudo, elok kudo agudo ye cang simye, dahoti niye, dar tamadi tipe, tamadi ti si niye maha piao niye, maha kue niye bo, tamadi ti mesibu mesui, dar maha we niye, thali bo. Now neli simye ni lewe mesui, disali pa. Kalau di sana lepas uti mienya surai kamar, nampi uci mepo. Loki, tama deitiye, logo dera, tama deitiye. Kalau logi ni nasi luisin, konsep ni nepo. Kalau saute pipi, kalau siarip halu pipi, ti ni ye. Di sana lepas u jenya ni, nale ni, tazun logi tama deitipo. Kalau di sana disen dia orang cuci mampo. Logo dera tama deitiya roku ye, atau mune sain tu abi. Atau dalam Lagu dah tamari di pihak naik nebo. Di sana lima orang dekai uti dah. Saute mau, tumian jolo mau, kurang ti dah. Rasanya ya, no? Rasanya maha itu boh jatuhi. Maha sebalik, ayon i dabo go mati jin, pungguh tajin dabo, no? Pungguh tajin dabo. Dabo maya pungguh kaya. Ayo ini dapat gua pungguh tama, pinya seku kang biu plain, pinya seku tu nyamnya si gua kang biu re, nak main macam, macam moha dapat di, moha biu re kama, hello, main mau ne naik biu le si de, hello di kene mah lawa mau me tu abi, macam ni no, macam ni dulu dah bi me po, faham mana, hello moha ya dapat. Moha pungguh thare dua, udinu kau nale mesti rau, makau nale mesti rau. Udinu si lebay mama suyi, muslih ni cincin tak ni ramola. Rata tau kau ni ludruwa tinca re ti ni de. Tapi kau ni mau yau melu ti ni de, tak ni de. Tasha vale, moha mai mau cawsi ayang kau ni, no? Cawsi ayang kau ni. Melayu moha the body, ke dalih udinu pungs lai jau. Dabho maya pongwe kari Inna sattu kya ong yu ni Maya jin
Avi, Taudin of Moha. Awaizane, Magin Shippa, and Awaizane Mohas are two ways or a mim dino, Dali, Gonet Hava, and Ozino di Maga Dayo, so this up Dayo, no? So this up Dayo, this are Liba Wu, and a genuine horror do Danny. Maga Dayo Zuraga, Magin Shippa Wu, a genuine horror do Danny, no? ဒီမှာကျတော့အဝိဇ္ဇာတုတ်တုတ်တန်တော့မတူဘူးလားတူနေတယ်เนาะအဲ့တော့အဝိဇ္ဇာနေမကင်ရှိပါဒီအဝိဇ္ဇာတုတ်မှာမြတ်စွာဘုရားကအဝိဇ္ဇာဘိက္ခွေပုပ္ပင်္ဂမအာကုဒလနံဓမ္မနံတမပတ္တိယဘိက္ခွေယံတို့အဝိဇ္ဇာဟာတဲ့အာကုဒလနံဓမ္မနံတမပတ္တိယအာကုဒုတရားတွေပေါ်လာဖို့ဖြစ်ပေါ်လာဖို့အတွက် ကောင်းဆောင်မယ်အဲ့တော့မောဟကောင်းဆောင်မယ်အဲ့တော့မောဟရှိလို့ရှင်အာဟုဒုတွေကအလေးလိုက်ဝင်လာမယ်ပေါ့နော်အဲ့လောက်ထိရေးကြည့်တာအနွားရမေအနွားရဒေဝအာဟိရိကံအနုတ္တပံအဲ့တော့အာဟိရိကအဲ့တော့ဒုစရိုက်လောမှာမရှက်တာတွေအနုတ္တပမကောင်းတာလောမှာမကြောက်တာတွေအဲ့ဒါတွေကတဲ့အနွားရဒေဝနောက်လိုက်ပဲတဲ့မောဟကကောင်းဆောင် နောက်မှာအဲ့တော့အဘုဒ္ဓလောမှာမကြောက်တာတွေမဆက်တာတွေလိုက်လာတယ်ဘလောက်ထိရှင်းလဲเนาะမြတ်စွာဘုရားအဲ့တော့မောဟဘလောက်ထိရေးကြည့်လဲအခုစင်းတို့ပြောတယ်မို့လားမောဟဆိုတာဒါရိုက်တာပဲလို့ပြောတယ်เนาะဒါရိုက်တာပဲနောက်ကနေပြီးတော့သွားနောက်ကနေကြိုးကင်နေတယ်အဲ့တော့ဗီဒီယိုလေးပါလားဘယ်ပါမှာတော့အဲ့တော့ရှေ့ထွက်နေပါလေလောဘတို့ဒေါသတို့တိတာတယ်တချို့ဒေါသကြီးရင် ဒီဆောင်နေပြီနောက်ကမောဟနေပြီတော့အဲ့တော့ကျုပ်ကင်ထားတယ်ပေါ့ဒီမှာဦးဇင်းတို့အဝိဇ္ဇာကခေါင်းဆောင်တယ်အဟုတ်တို့တွေဖြစ်ဖို့အတွက်နောက်ပြီးတော့အာဟိရိကတို့အနုတ္တပတို့အဲ့တော့မကောင်းတာလို့မှမဆက်တာတွေမကြောက်တာတွေသူတို့ကနောက်လိုက်နေနေလိုက်လာတယ်ဒါဦးဇင်းတို့ဘာသာပြန်ပါနော်တိုက်ဘာသာပြန်ယဟန်တို့မသိမှုအဝိဇ္ဇာတိ အာဟုဒုတရားတို့ဖြစ်ရင်ရှေးသွားခေါင်းဆောင်ဖြစ်ပါတယ်မရှက်မှုအာဟိရိကမလန့်မှုအနုတ္တပတိနောက်လိုက်တာလင်းဖြစ်တယ်เนาะအဲ့လိုဟောပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားအဝိဇ္ဇာကြောင့်မိစ္ဆာတိတိဖြစ်တယ်အဝိဇ္ဇာအဲ့တော့ဘာမှမသိလို့မိစ္ဆာတိတိအယူတွေမှားသွားတယ်မိစ္ဆာတိတိကြောင့်မိစ္ဆာသင်္ကပ္ပအတွေးတွေမှားသွားတယ်မိစ္ဆာသင်္ကပ္ပကြောင့် မိစ္ဆာဝါစာအဲ့တော့မကောင်းတာတွေပြောရဲပေါ့မိစ္ဆာကမ္မန္တမကောင်းတာတွေလုပ်တယ်မိစ္ဆာအာဇီဝမကောင်းတဲ့အသက်မွေးမှုတွေလုပ်တယ်နောက်ပြီးတော့မိစ္ဆာဝါယာမမကောင်းတဲ့အာထုံမှုတွေလုပ်တယ်မိစ္ဆာတတိမကောင်းတဲ့တတိအဲ့တော့မကောင်းတဲ့နေရာမှာတော့တတိတွေကောင်းတယ်ပေါ့မိစ္ဆာသမာဓိပြီးတော့မိစ္ဆာသမာဓိမကောင်းတဲ့ဒီကြည်မှု မကောင်းတာလုပ်တဲ့အခါမှာစိတ်တည်ငြိမ်နေပေါ့เนาะအဲ့တော့လူတစ်ယောက်ကမေးတယ်ဦးဇင်းဒီမိစ္ဆာသမာဓိသမာဓိကြောင့် concentration ကြောင့်တင်တဲ့အခါမှာသူကဘန်ကိုသွားတယ်တဲ့ဘန်ဖောက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီပုံကိုယ်ကြီးအရန်တည်ငြိမ်တာပဲတဲ့ဒီဟိုဟာတွေတော့တိချက်တဲ့အခါမှာပေါ့အဲ့ဒါကိုအဲ့ဒါကိုသမာဓိလို့ပြောလို့မရဘူးလားရတယ်လို့မိစ္ဆာသမာဓိတော့သမာဓိပဲမိစ္ဆာသမာဓိเนาะမိစ္ဆာသမာဓိ ပြောကျင်တာဒီမှာကအဝိဇ္ဇာကခေါင်းဆောင်မယ်အာဟုဒုလုပ်တဲ့ကံမှာအဝိဇ္ဇာခေါင်းဆောင်အဲ့တော့အာဟိရိကအာဟုဒုမလို့မှာမဆက်တာတွေမလန့်တာတွေသူတို့ကနောက်ကနေလိုက်လာလိမ့်မယ်เนาะအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့မောဟပြီးတော့ဗာလဲဆိုတော့နံပါတ်1ကအာဟိရိကအာဟိရိကဆိုတာမကောင်းမှုဒုစရိုက်မှာမဆက်ခြင်းတဘောမကောင်းမှာမကောင်းတာလို့မှာလုံးလုံးကိုမဆက်တာတပ်ဖြတ်မှာ ခေါ်ဝါမှာသူတော်သားများကိုကျွလွန်ဖောက်ပြားမှာလုံးဝမရှိဘူးလိန်ပြောရမှာစဉ္ဉဏဏံပြောရမှာနေနောက်ဦးဇင်းတို့ဖရုဒဝါစာဆိုတဲ့စဉ္ဉဏဏံပြောတာပေါ့တန်ဖတ်ပလာပါဆိုတဲ့အကျိုးမရှိတဲ့စကားတွေပြောတာနောက်ဘုရားပါလဲအတင်းတုတ်တာပေါ့ပါဠိကဖေးနေအဲ့တော့အဲ့လိုမကောင်းတဲ့ဒုစရိုက်တွေလောမှာမဆက်တာအဘာလဲဆိုတော့အာဟိရိကပဲဦးဇင်းတို့
Moha Polan Tabi Suyin, Ahidika, Nava Tan Laila. Adamu Zenoti, Osu, Moha Ahidika, Nodapa Odinsa, Aku do low dine low dine party. Aku do low day, Matilo Loda. I wear the woman with Matilo. Aku do low day, Machado Loda, Machalo Loda. Now sit down when you look down. I leave you out the low dine low dine party. Talimatabo. Timaso Zenoa. Ahidikao, Panama Bilis Ro. Machine, Buene, Shawet. Jaman Wira Waka, Machine Bone would not be lure. Shella, Machapu, Dori Jan, Piona. But do not catch him. The catch him are all. I love it. I would load a popua, Lolo Macheta. Maybe on Dagi Dago, low tapo. I qua, not a queer, and not tapa, Machauta. I didn't a queer, Yan Yejid, no? Yan Yejid. I qua, I diga. Macamu do say ma, he is red, Macamu do say loma, shaying. Da Audu Lopchito. The Chopogore, Koya Kondeka would tame below, Auduri Shandare, no? Auduri Shandare. Tazalation or Ahidikao, Bay Light a ball. The Massin Bennett, you are wet, the cook Massin Bonnet, you are wet, and Audu low dying, since I like ballet, Massin. Guavale, do say low ma share, no? Do say low ma share, ma, ye gidi. I don't know, my little kubo. I don't, Macomu, low ma, chef who in theater time. Jacotema, Jenny Chichare, Oja Hijare, Hodomola. I don't say that sojare, Jamchipi, so one of Dijare, I don't wait a cheap on and dolly. Now, Abu low male, low ma go, machete. Oji Hijene, I don't think he will go Jaramala. You want to see the Shima. Jamaria, Yeren Jane, no? Rama Bamba, Machida Lesro. I don't hear it today. Shamu Machida, no? I'll do it in Kami. I don't let God say respect. So, go. Blue Yomale, Malaysa Rambo. Go, Liza Machida. Ajamo, Macona in Low Tapo. What a man. At a cook on the cargo, later at Poguga, Macona in Low. No, Macona in Mapio, Macona in Madrid. A Madrid at Senso, you know, Dijavi, a Bogua, a Yamimia Tavi. No, Yamimia Tavi. At a double little good judge, you know. Arale, Ahidika yet the Bawa, you know. I don't know what you mean, don't worry about your opinion. I've been hanging to know. Eh? Eh? My India mo. Eh? Italy mo. Our. Mo. Main. So be a tale. Quite a thing about it. No, chamo, drojibare. I know. I'm feeling amazing. You're like my amazing. Oh, my God. Kia by. I'm going to get him a tower. I don't know. I did cancel that. Macomo do say Loma. Machete of Mohapon and Dobby. Hello, Mona. Arabe. And Macomo looked at his red karma. Macomo do say lower ma, machine, teacher, barney, low yet, Tavi. Tipopuri, Pedorima, no? Get blushes are gone. Cabajo Pitari, no? That sounds a leer. Cabajo Pitara. And of the no, Arabalesuro, Ahirica, Macomo do say lower ma, macheta, no? Macheta. A being the no lalime. Moha ye, Ahirika ye, Nutapa ye, Odessa, Dilegua, Akudo, low dying, party. No, Talimatake. Udinoa, Koya Nizim Buamale, Dita, Udinoa, blind law mapo, Jambido, a docha mapo. Akudo, low dying, Jansen Zaba, Hero, Macamu Agudo, who set at a sick label. Around Valesro, he did do Tom, no? Utapa, Hiri Utapa, Taro Nizimbom, Yerenchana Mola, Yerenchani Rabe.
Hello, I hear you about Shibi, so I would look for only Dari, no? Only Dari. Hobby, Tarun Shitwa. That's why I hear you got the ball of Yala B. Joadu do wet, Massim Boygo, Massesso, ah, Masha Ado, Nya do see it. I know Sarah, Sarah, yeah. Canon Sarah, yeah, down to Kapiamolo, do say good bureau, no? Kayan Kayan, no, Tara. Mia do see it. People chema Macheta do chichang who mayu ahirikati. Do say the law of Macheta was in the jarre ahirika. Taro de no shinam luong. Also like jame. Ratu do wet. Same wet go. Maceso are Macheta do. Mia do say it. People chema Macheta do chichang who mayu ahirikati. Hobby, that's a little. Not a cook. I had a good pet that bureau. Ambalatika Rahulo Wadato. I seen Yahula Lego Miasapia, so Margaret Dogan Lego. Yan Bojas are gone. At all, Sinadibo, I seen Yahula ga going to the Benanile. Benanile? Couldn't it be she did it? Yang did it, no? And of Yasavia, long hair, Shinyaula Lego, Soma Bole, Yan Lue, Yan Pore. The two a triple, that the lone bird Yai Taku Bilduano. At all, Capilla Utuma, I know Shinyaula Lego in Chilare. Yasavia, Yadio Piano Jaro, Shinla, Shinyaula Lego Pian Colarevo. Colare Kama, Yadioma, Diga, Najangchi, no? Tony do Yai Chirevo. Emma, Diga Janga, Wilu. เออวิลวนวิลวนจ้องมาเมษาพยาตรินตรงเนี่ยเออตรินตรงเนี่ยด้วยลูกญาติลาวิทยานาจาเรเออยันนี่โอจาเรพอเออวิลวนจ้องอ่ะเนเนลีลูซิก้าเรอ่ะมาวิลวนเนี่ยมันละมะกันมาอัมบาลัตติกะจ้องสุบิรเตยจ้องเตยตอกวีเออเตยตอกจ้องไอ้จ้องอ่ะจ้ะรอลูกฤเนเวเรเออเตยเสิทธิ์เตยพอ เออเตียทายเนี่ยยะฮันนี่เออเตยเสญญินตมุโหนิดตะเรยะฮันนี่ไอ้มาตั้วพี่รอเตียอัธรุษิเลยบาเลยสรอัมปัลลัตติกะจองเออเตียอัธรุษิเลยตัวไอ้อัมปัลลัตติกะจองตั้วพี่รอคติดิเนี่ยเออเตียอัธรุษิเลยสรปุญญะตั้วเลยราวะลิตุเสติมาบาตุยเลยสรเอองาอัมปัลลัตติกะจองตั้วยิยะสอพะยาเลตุโกฉิจุมาเวชินตะริบุทธะตุสยาเพ็ดเตชินตะริบุทธะอะดุสิมามอกกะลันโนะวะเล ชินตะริบุทธะอะดุสิมามอกกะลันโนะวะเลฉิจุมาเวดิกองเลยะเงยดาเงยดามะเขยูบ่เออเตียอัธุโพด้วยอัมปัลลัตติกะจองตั้วเรบ่ไอ้เสกไอ้เสกวินเนี่ยเออเมษาพยาตีดิตีတော့จะတော့เออสุนสาสุนสาပြီးတော့ไอ้อัมปัลลัตติกะจองเมษาพยาจั่วจั่วပြီးတော့ရှင်ရှင်ရောက်လာနေတဲ့จองตั้วเรเออရှင်ရှင်ရောက်လာเมษาพยาလာตีတော့အတွက် အဲ့တော့စောင်းကြီးရဲ့ဒီဝင်ပေါက်မှာခြေဆေးရေကွက်ရှိတယ်ခြေဆေးဖို့အတွက်အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့အိန္ဒိယရဲ့ထုံးစံပေါ့ဖက်နက်မစီဘူးเนาะမြန်စာပြားလည်းဖက်နက်မစီဘူးရန်နေလည်းဖက်နက်စီလည်းမရှိဘူးနောက်ပိုင်းကြမှာဒါအဲ့တော့ဖက်နက်အရင်ဒီခြေပွားအရင်နူးညံ့တဲ့တောနာဆိုတဲ့ရန်တစ်ပါးပေါ့ဘယ်လောက်ထိနူးညံ့လဲဆိုတော့ခြေပွားမှာအဲ့တော့အမွေးတောင်ပေါက်တယ်အတူရဲ့ကုတုကံပေါ့လေ အဲ့တော့သူစားတဲ့အစားတော့ကလည်းအရင်ကောင်းတယ်အဲ့တော့ဗမိတရာဘင်းကြီးရဲ့တောင်မှာအဲ့ဒီအစားတော့ကိုကြည့်ပြီးတော့တေးကြအဲ့တော့ဟိုကတောနာတတိတံအဲ့တော့ဗမိတရာဘင်းကြီးကိုပေးရတယ်ပေါ့နော်ပြောချင်တာကတော့အရင်ချမ်းသာပြီးတော့ဒီစီစဉ်ဥစ္စာတွေမြဲတမ်းခံစားနေတဲ့တတိတယောက်အဲ့တော့ရန်ဝတ်လာတယ်ဒီမှာခြေပွားအရင်နှုညံ့တဲ့အတွက် ကျိုးသားအရင်အားထုတ်တယ်တရားတရားဘယ်လိုတရားရဖို့အတွက်ပေါ့နော်စဉ္ညာလျှောက်တယ်နောက်တရားအားထုတ်တယ်စဉ္ညာလျှောက်တဲ့အခါမှာခြေထောက်ကနူးညံ့တဲ့အတွက်သွေးတွေထွက်တာပေါ့မြတ်စွာဘုရားမဖက်နဲ့ခွင့်ပြုခဲ့တာပေါ့နော်ဒါတော့အဲ့တော့ထုံးစံရသူဟာဒီအကြောင်းဝင်ပေါ့မှာခြေဆေးဖို့အတွက်ခွက်ကလေးရှိတယ်ပေါ့အဲ့မှာမြတ်စွာဘုရားလာတယ်အဲ့တော့ရှင်ရောက်လာလဲတည်တယ်တည်တဲ့အတွက်သူဟာမြတ်စွ
young lad. Quite am I, ye mean lad? Ye married yaw. And yes, I'm ya, ye woo, to allow them blighted. Quite am I, ye nearly with Jenny, do lad, do married yaw. I did do bed. Macomo do see a lower ma. Machete popo, ma. Pero kudu diaga, nearly with Jenny. คนนี้ได้เนาะอะไรเนี่ยเจ้าพี่อ่ะก็แท้ใจในยีวตรงปลายเนี่ยตามสิรอยาวลาเนี่ยก็แท้มายีชีดีลามีสิรอบอกพี่อ่ะอะไรรู้ไปเนี่ยไอ้ตีเลี้ยเนี่ยมุตตาวาดากูเปียวบุไม่ใช่แต่ปกูกาเนี่ยเนาะไม่ใช่แต่ยังไงอ่ะตุ๊ดแต่เนี่ยมาไอ้เราคุดดูซะบ้ามันมีสิรอ น้องเจ้าพี่อ่ะควักกูมาไล่ไปเจ้าหน้าที่ล่ะควักกูมาไล่ไปไอ้รู้ไหมตีเลี้ยมันมันโดนสกากูเปียวสุยานายเอเชียมันสีโตมีตียังอาเมซูมาเปียวละวันโตอากูตุมกังมูตีเลยจะส่งจะคุ้มยามมันสีผิวงาพยางหัวเร่ไอ้เราตีเลี้ยมุตตาวาดากูเปียวยิน เออมันเล่าที่มันเล่าเนี่ยอากูดูซะมันสีรอถ้าจะมูกูแต่เนี่ยมาอายริกาสุเรติยามาก้ามูโลมามันเช็ดเตติยาเวลาวิสุนติจาร์เลยมาก้านารีอากงลุยเอวเนาะแล้วอะไรที่ไอ้เราอายริกาอะไรที่ยีจีเลยกูยังนิสิมบ่มาเลยยังเริ่มจันทุ่มแต่ปอมาก้ามูโลมาเช็ดเตติเซย์มาก้ามูดูเซย์ดีกูเจ้าเตติเซย์ยีจีเลยเนาะ ยาวลาเลยถ้าจะมุตตาวาระนั้นเยสิมยูตุโลยมีอะไรมันมันต้องสกังกุมสูงอังหูอิโตเลนเต็งเจียมเลยแต่ถ้าใครพิจารณาเสร็จแล้วเส้นเดียวมุตตาวาระกุมพิจารณาเนี่ยไอ้ลูกพิจารณาสูงยิ่งไอ้ลูกมุตตาวาระพิจารณามันเชื่อมันเชื่อได้ปกุมเชื่อมันสิได้ปกุมอายริกาเนาะเชื่อมันสิได้ปกุมกันเลย มะก้าวหน้าลัวมามะเสดอบูเลยกูอยากไปมึงจะมาดูมาปอมุดาวาระเทเลตุเนปกูมะก้าวหน้าลัวมาพามาอุ้มเสดอละกงลูกดาวเลยไอ้รอที่ฉันยืนจีรับไอ้รอที่มาสวยพี่เอาสิพี่เอาสิไอ้เส้นเนี่ยมุดาวาระกูพี่เอาสิจาริแต่อุ้งนู้นเลยพี่เอาละบ่เว้ยมะก้าวหน้าก้าวหน้ายาวละตาลีก้าวหน้ายาวละแต่แกมะก้าว ปู่ยี่จีรักก็ตีเลี้ยมันมันตัวสกาวกูพี่เอาไม่สุยมะก้าวหน้าเรียกคนดูเยอะตัวเลยยี่จีเลยละอุ้งนี่นี่จะบอกมาเช็ดแต่ไหมมุดาวาระพี่เอาไม่เช็ดแต่ไหมมุดาวาระตัวเนี่ยปกูตีจาร์เรตุกูไม่ยอมน้องกูเราจีโลโลโลจีกันยี่โลโลมีอะไรเนาะมุดาวาระยี่จีไปเลยที่มาอุ้งนี่เบื่อจะน่ากันเช็ดไม่ชีโตเย่ยี่ตีเห็น ไอ้เรามุดาวาระกูพิโอมาเชื่อไม่ใช่เลยยังไงยังให้เนี่ยมาลุบปกุว่าอารมณ์มุดาวาระกูพิโอมาเชื่อไม่ใช่เลยปกุกันอะไรมาพิโลวันเนี่ยอากูดูซะไม่ใช่หรอกเนาะอาจจะมึงอายริกาเยจิมาเลยอันเป็นที่ก้าเราล้อวาระโตยังพอจะเรียกเขามาเลยเนาะ มุดาวาระชาวเนี่ยมาแต่ไหนตรงเนาะไอ้เราจะช่วยกุมเลงกุมเลงแต่ไว้ไลน์งบเลยลงเลยแต่ใครจะไว้ไลน์ตรงเราเนาะไอ้เราแต่ใครตรงน่ะเราพิจารณาไม่ใช่เยอะยิ่งตรงเนี่ยเนาะติดใจเลยประตูมันยาวเนาะเข้ารู้ปะล่ะก็ไม่ยาวจังจมูกมันหดออกแต่ไว้ไลน์เลยตรงยิ่งตรงมันตัวเนี่ยขนาดเราไม่ตรงเนี่ยพอเนาะมุดาวาระเก๋ต่อไปสิ นั่นก็ว่าเลยสุรอนุตตะปาเลยอนุตตะปาสุรากะอุตตะปาเยสันจิมเป็มะก้ามูทุสิยัยมามะจ่องแลงจินตะปอแต่เพียมาโคว่ามามะจ่องมุตตะวาระพิโอมามะจ่องไอ้เราสกลงนี่จริงๆนั่นพิโอมามะจ่องอะไรวะเลยอนุตตะปามะก้าวหน้าดีตุยเอมามะจ่องอะไรวะเลยอนุตตะปามะก้าวหน้าดีตุยเอมามะจ่องอะไรวะเลยอนุตตะปาไอ้เรานุตตะปาเลยทูรูเบ เราอุ้งเส้นว่ากูโดนโหลดได้โหลดได้อันนู้นจะบ้าไปเราอุ้งเส้นว่า
ตาเรียกเป็นลูกค้าจะมาปอบุบตาเรียกเราตีจาระว่าปอเราบุบมาก้อนอะไรว่ามามาเจ้าบุบเล่าได้กว่าแค่บ่อนับว่ามาถ้าล่ะนับว่าอย่างที่บ่อยอย่างบ่เนาะถ้าโน้ตจับปะป่านนี้อุ้มมาไปเลยสุดหรอมีเลียนเนี่ยปูพลันเนี่ยแล้วตีมาแล้วตีนี่เราตัวตัวปูแม่เราตีเลยทั้งตัวก็ได้เนาะส่วนเนาะตีเราไปปอเนาะ อากูดูมาคอมเมนต์ดีเลยเล่าเด็ดถ้าส่วนใหญ่เลยโน้ตจับไปเอาได้เลยอุ้ยโน้ตจับเอาได้ไม่เชื่อหรอกบางส่วนไอเดียก้าวหน้าเลยโน้ตจับก็ตีบิดาเตะต่อยขยันเลยมาดีมาปูเปียมิวจากการเราเสียรายตัวเนี่ยเอาไปเลยไอเดียมันตัวมาปูพลังดูแลเนาะมิเลียนดูตัวโจกูท็อปยุนจ็อกสเปรย์ตัวดูซีเอ พี่บอกเช่นมาแต่ไม่ยุ่งเยสุพี่บอกนู่นแต่ที่นู่นจะเป่าเปล่าเนาะนู่นแต่แล้วที่ขมยาลีเนี่ยผมไม่รู้ผู้เจ้าหนุ่มชิมิซังฮาเบะป้าจังยุคใครน่าเลสุรอขมยาลูกเอ็กโยนิมาสุลูบ่เฮ้ยผู้เจ้าหนุ่มอะไรน่าท้าวิโรยง่ายดีมั้งซะอาจารย์ว่ายุคใครน่าช้ามาอุนอ่ะตัวนั้นขมยาลูกได้ขมาเลยเว้ยกูว่าขมยาลีเนี่ยได้ไปลีเล่ก่อนเนี่ยมาเทปเดียวยุบบ่เนาะ กูดูยาวเลยยูเม่โอเปียมิลเลียนโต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 โ
ตัวเลยเว้ยที่มาอัตตานุวาระตัวไอ้เทนี่พี่เราคุยเองทุกท่านเลยเนาะเรื่องมิวที่บุกเข้ามาเนี่ยบัดเจ้าอัตตานุวาระเป้ตุ้มยันตีมาตีเลยไหมมาก่อนเราเลยเดเนื้อหนูกูตีเลยอันนี้กูตีเลยอายุงกูมีเรื่องเช่าหนีเลยไหมกูว่ามีเรื่องสุดเส้นหนีเลยไหมเพราะอะไรมาล่ะ ตุ้มยันเนาะตีมาตีแม่กูตีเลยโคไลเดตุ้มยันมาตีกูตีเลยว่าไลเดตุ้มยันมาตีกูตีเลยไอ้รอกูโกโก้สุดสวยจริงไปยี่จีรับบ่อุเดนุตเตกันนี่จารุชินไอ้รออุเดนุอิงลุสวยเนาะ the last talk ของเราบ่มรณะตานาโซเตกันนี่พิเศษโซไอ้รอกูว่ากูโก้ตีนี่ กูบาลเอาได้สว่ากูกูตีนี่เลยแล้วเราบาลเลยสว่าอัตตาดูวาราปีอะไรดีบิงแกมเชตตัวเลยเนาะแล้วกูตีกันนี่มะก้อนอะไรตุยไลเตกูมะก้อนอะไรลูกเขยเลยตุยไลเตไอ้รออะไรกูแกมเชตตัวเลยตีจ้าเลยไอ้พวกกูก้อนอะไรตัวกันนี่ไม่ยาวไหนมึงบอกแล้วเดี๋ยวเราแพ้เลยจามันนี่มาจูเรียวแต่เนี่ยชีตาเด็กพวกกู แต่ก็เราเชื่อว่าเย่กูเดี๋ยวเราดินเนื้อตัวเลยเราตุ้มมีอะตุ้มเผยเจ้าเย่เรียกมาเที่ยงนี้อยู่ล้านเอชีไปแล้วตุ้มตุ้มยังเนี่ยเนี่ยเรื่องเยี่ยยวนี่เนี่ยเรื่องเยี่ยยวนี่เราเอากูดูเยี่ยชูเนาะเที่ยงนี้เราลาบอมยาสว่าล้านชาวไปแล้วส่วนยังจีเนี่ยเยี่ยยวนี่อ่ะพอเนาะเพราะตอนนั้นเด็กก่อนไอ้เราเงินเราเนาะที่จะมาตีเล่มไม่พอตัวต่อจะจีเรียกมากงยันโบราณ เนาะอะไรแบบนี้สิโรอัตตานุวาระเป็นมิมิโกโก้มิมิสุสเวจินเป็นไอ้รอปราณุวาระเป็นจารอตุรวาตีเนาะสุสเวมาปอตุรวาตีเนาะสุสเวมาปอถ้าอุดิโนมะก้าวหน้าลุดเดปกุรีไอ้รอตุรวาสุสเวเดตัดดีเบลเลยสีดาปอเนาะถ้าเราอุดิโนตุมยันตีเนาะติจาร์เลยสุสเวเลยเนาะดันดาเป มิ้นจีมิ้นแดงหูโตไปไอ้รอตลอดเลยอะเว้ยคุณผู้ชมพลาดอะไรสุดท้ายจูเรียวแต่เด็กปกติอย่างแต่ก็เลยชิเซจอกูได้ยาวในวิธีนี้ไอ้ปกติทำบล็อกสลัมดีโกนี่สลัมดีชักแขนเนาะทำชักแขนเนี่ยปลุนิมเล่ามันดีจำเนี่ยทำชาแล้วเนาะดูในงานทำชาแล้วดันดาไปมิ้นจีมิ้นแดงหูโตไป
Now the Kua, Togati be, Tejare, Pazuma Makenang, Makona Loyeno, Makone, Kati Urotua Mare, Togati be. I was in Utaman Bobo resolution, Nabatone Liga, Tejare, Lupo, Yarebo. Could be my Latin if you saw Tejare, and a corner sickly winning, you know? Doesn't Tejare, Tone Lee, you know, Lupo Yare. At a Babsham Lesser all, Tinet Nika, Kali, and Ozino Pinina ball, Gogo, Yansu Suera, to Miansu Suera, Alumna. Hoppy, the Bailey Rebo. Tone Lee Louis Gum so well. To Miano, Kay any mave, Susue any mave, Alumna. That do told them, eh? ဒီကတော့ကိုယ်တိုင်လက်ပြန်တန်မှုရေးကြည့်တာပေါ့အဲ့ဒါရေးကြည့်ဆုံးပဲအဲ့သူမြန်ဘယ်လောက်ကြီးဆွဆွဲနေနေသူမြန်ဘယ်လောက်ကြီးကဲရနေနေကိုယ်ကလက်ပြန်တန်ရင်နေလို့ရတယ်เนาะရေးကြည့်ဆုံးမဲ့အဲ့ဒါ နောက်သွားမှာကဩဒိဆာဩဒိဆာဆိုတာအချမ်းမဟုတ်ပါဘူးပြန်လွင်တာအဲ့တော့ပြန်လွင်နေဆိုတာသူစာတင်နေတုန်းမှာဟိုတောင်တွင်းမြောက်တွင်းဆိုရင်တည်ရတယ်ပြန်လွင်နေအလုံးလုံးနေတုန်းအဲ့တော့မဟုတ်တာတွေလောက်နေတယ်အလုံးလုံးနေတုန်း တော့တော့ဩဒိဆာလည်းတော့ဒီလေဘက်အများကြီးရှိမှာပေါ့เนาะအဲ့တော့တရားထိုင်တဲ့အခါမှာစိတ်ပြန့်လွင့်နေဆိုရင်ဒါဒီဩဒိဆာတော့လူညံ့တာပေါ့เนาะလူညံ့တာပေါ့အဲ့တော့ဩဒိဆာဆိုတာတမာတိရဲ့စံကျင်ဘက်ပဲဦးဇင်းတို့ဧကကတာလေ့လာတော့ငါတမာတိရဲ့အကြောင်းဦးဇင်းတို့ပြောခဲ့တယ်เนาะတမထနဲ့ဝိပဿနာအကြောင်းပြောခဲ့ပါတယ်အဲ့တော့ဩဒိဆာဆိုတာဧကကတာရဲ့စံကျင်ဘက်ပဲ အဲ့တော့တမာတိရဲ့စံကျင်ဘက်ပဲဒါလည်းဦးဇင်းတို့အာဟုတုဓမျိုးပဲเนาะအဲ့တော့မောဟအာယိရိကအနုတ္တပအုဒိဿအာဟုတုဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းပါတယ်အာဟုတုလို့တဲ့ဘာကြောင့်လဲစိတ်ပြန့်လင်းသွားလို့တမာတိမရှိလို့အာဟုတုလို့တဲ့မကောင်းတာပြောတယ်မကောင်းတာကြံတယ်ဥဒိဿပဲเนาะအဲ့တော့စိတ်ကမစုစည်းနိုင်ဘူးပေါ့တမာတိတရားရှိနေတယ်ဆိုရင်တဲ့အမှန်ကိုအမှန်တိုင်းမြင်မယ်မကောင်းတာကိုမကောင်းတာလို့မြင
Dhammaparama, see a chow of your kama, digger, Taparma don't talibe. At all, what is over till a kato, poka, mogata, over door? At all, ye ma shire, nagalibo, ye sore, tutia, and a bidor, top, top bidor, go mo, get in like it. Blue shimile, the piapiane, cone eleme. A lube. Break Pandadi and say that Marathi and Bahata we, Kilitari, Beta poor dwell, with you know, Dana laude, Tila tote, Tila Saudi, to the Veno, Tia tote po. Tia tote is not, these are zome, Tipsia, cold. Sega, Tipsia, cold nide, Rapale, Odisawe, Odisawe. Marathi and Bahata we, Sura, Mamming would die there come. ကိလေသာမမင်းကိုတိုက်တဲ့အခါမှာတဲ့စိတ်ကဘရိတ်ဖန်တတီငားလေးလိုပဲတဖြည်းဖြည်းခုန်တတ်တယ်အဲ့တော့ခုန်နေဆိုတော့ဗာလဲဥဒိစ္စပဲအဲ့ဒီဥဒိစ္စကိုဦးဇင်းတော်ကတမာရီနဲ့တွန်းလှန်ရတာပေါ့တမာရီရလာတာနဲ့အမျှအဲ့တော့အမှန်ကိုအမှန်တိုင်းသိလာလိမ့်မယ်ဒါပါလဲတရားရလို့ခေါ်တာပေါ့နော်တရားလို့ခေါ်တာပေါ့အဲ့တော့ဘာနဲ့တူလဲဆိုတော့ အလန်းတကုံကိုလေးတိုက်တဲ့အခါမှာမလှုပ်ဘူးလားအဲ့လိုပဲဥဒိစ္စလှုပ်တယ်နောက်တစ်ခုကပြာပုံကိုခဲဖြင့်ပစ်ချင်းတဲ့အဲ့တော့ပြာပုံလေးကိုခဲနဲ့ပစ်ထားလိုက်ဘိုင်းတက်လာမလဲပြာလေးလေးတက်လာမှာပေါ့အဲ့လိုပဲဥဒိစ္စက
အဲ့တော့အပေါ်ကိုတက်ပြီးဆိုတဲ့တရားတွေအဲ့တော့မမှုတော့ဘူးပေါ့နော်ဥဒိစ္စအဲ့တော့ဥဒိစ္စတော့ဦးဇင်းတို့တမာရီကိုနားလည်လို့ရှင်တမာရီရဲ့ဆန်ကျင်ဘက်ပဲဒါတိတ်မကပ်ပါဘူးနော်လေဟုံးအရှိန်ရေမငြိမ်တို့တဲ့မငြိမ်မသက်အထက်ထက်၌လွင့်တက်တဲ့ဆောင်စိတ်ဖြစ်ကြောင်းမကောင်းဥဒိစ္စတပေါ်ဒီဒါလေးဦးဇင်းတို့ပေါင်းစလိုက်ကြအောင် လေဟုံးအရှိန်ရေမငြိမ်တို့မငြိမ်မသက်အထက်ထက်၌လွင့်တက်တဲ့ဆောင်စိတ်ဖြစ်ကြောင်းမကောင်းဥဒိစ္စတပေါ်ဒီအဲ့တော့ဒါဦးဇင်းတို့အာဟုသောဖြစ်တိုင်းဖြစ်တိုင်းစေတသိက်၄ပါးပြီးသွားပြီဒါလည်းမောဟအာရိကာအနုတ္တပါဥဒိစ္စသတ်ဆိုမယ် မောဟအာရိကာအနုတ္တပါဥဒိစ္စအဲ့ဒါကိုမောစတုတ်၄ပါးလို့ခေါ်တယ်မောဆိုတာမောဟစတုတ်ဆိုတာ၄ခုမောဟဥဆောင်တဲ့အုပ်စု၄ခုပေါ့နော်ဒါသိထားမယ်နောက်လောဘဥဆောင်တဲ့အုပ်စုလောဘရဲ့ဒိဋ္ဌိရဲ့ မာနာရယ်เนาะအဲ့တော့သုံးခုအဲ့သုံးခုမှာဦးဇင်းတို့ပထမဆုံးလောဘလောဘအရောဦးဇင်းတို့မြေတန်းကြားနေတဲ့စကလုံးပဲလောဘဆိုတာလုံစတိပလုံစတိတိလောဘတဲ့တက်မှတ်တက်တာပေါ့နော်အဲ့တော့ဗိဓမ္မာပါပြောလဲလောဘဆိုတာအာယုန်၌ညှိတော်အားဖြင့်ဆွဲလန်းခြင်းအဲ့တော့အာယုန်ကိုဆွဲလန်းတဲ့အခါမှာရိုးရိုးဆွဲလန်းတာမဟုတ်သွားညှိနေတာ အဲ့လောဘပဲမြင်စရာအာယုံလေးမှာသွားညှိနေတယ်အတန်လေးမှာသွားပြီးတော့ညှိနေတယ်နားမထောင်ရမနေနိုင်ဒါလဲလောဘပဲအစားတောက်မှာသွားညှိနေတယ်မစားရမနေနိုင်လောဘပဲဒီဖုံးလေးတုံးချင်တယ်ဖုံးဆိုတဲ့အာယုံကိုသွားညှိနေတယ်လောဘပဲเนาะအာယုန်၌ညှိတော်အားဖြင့် ဆွဲလန်းခြင်းတဘောလောဘနောက်တက်မှတ်ခြင်းတဘောတက်မှတ်တဲ့ဆိုဆွဲလန်းပြီးတော့တက်မှတ်တဲ့ဘောဒါလောဘရဲ့တဘောအဲ့တော့ဒီမှာဦးဇင်းတို့မက္ကတတုတ်ဆိုတဲ့တုတ်တန်လေးတခုရှိတယ်မက္ကတဆိုပါလေမြောက်အဲ့တော့မြောက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မြတ်စွာဘုရားကဦးဇင်းတို့ရဲ့စိတ်ကိုမြောက်နဲ့ဥမာပေးပြီးတော့ဟောထားတာ အဲ့တော့ဟိမောင်တာတဲ့မှာမြောက်တွေအများကြီးရှိတယ်အဲ့တော့ဒီမုတ်ဆိုးတွေကမြောက်ကိုဖမ်းတဲ့အခါမှာအသေမဖမ်းအရှင်ဖမ်းလေးရှိတယ်။ဟောအသေဖမ်းရင်ပုတ်တော့မဟုတ်ပုတ်မြင်တယ်ဟဲ့လားအရှင်ဖမ်းတယ်ဘယ်လိုကြောင့်ဖမ်းတယ်လို့မသိဘူးပေါ့။မြန်ပုတ်လို့လာတော့မသိဘူးနော်။ဒါတယောက်ကြီးမှာဆိုလို့ရှိရင်အရှင်ကိုစားတာမဟုတ်လား။နော်တကယ်ဟုတ်အသက်ရှင်နေတော့ကိုအုံနောက်ကိုဖောက်စားတယ်
ပန်းနဲ့ကံမှာဆိုအရှင်ဖန်းတာဖန်းနဲ့ကံမှာဘာတုံးလဲဆိုတော့ကော်တမျိုးပေါ့အဲ့ဒါဦးဇင်းတို့ပါဠိလိုဆိုရင်မကတလေးပါလို့ခေါ်တယ်မြန်မာလိုဆိုရင်တောင်နေရောင်နေစီတဲ့ရောင်နေစီဆိုတာချက်ပုံစင်ကောလို့ဟာပေါ့အဲ့တော့ကက်သွားပြီဆိုရင်ဘယ်လိုမှခွာလို့မရဘူးစင်ကောလို့မှတ်ထားပါတယ်နော်ရောင်နေစီဆိုခင်ဗျားတို့ညလုံးနဲ့ရှုပ်နေအောင်ပဲအဲ့တော့အဲ့ဒီမကတတုံးမှာမြတ်စွာဘုရား
ไอ้တော့မြောက်ကိုဖမ်းတဲ့အခါမှာညောင်နေစီကိုတုံးတယ်ပေါ့အဲ့တော့ညောင်တွေသွားတဲ့လမ်းကြောင်းမှာသူအဲ့စင်ကိုလေးကိုထားတာအဲ့ကော်လေးကိုထားတာအဲ့တော့ညောင်ဆိုတဲ့သဘောကအရင်ဘယ်လိုပြောမလဲစူးစမ်းတာဟုတ်အဲ့တော့အရင်ကစားတာပေါ့နော်အဲ့တော့တည်ကျင်တာပေါ့အဲ့မှာသူကသွားတဲ့အခါမှာပြောင်ပြောင်လက်လက်အရာလေးတွေးတာဟုတ်ဘာလေးလဲပေါ့လေ โอ้ตะเกยสิ้นซ่าได้ได้กองเนาะตั้วไม่ไกลเนี่ยเนี่ยสิ้นซ่าได้ได้กองอ่ะบาลีเล่สุยตั้วไกลเลยล่ะเล็ดเนี่ยไกลเลยเนาะบลูมาโหผุบลงไม่เอาเล็ดกัดเลยอะน่ะเนี่ยไอ้เล็ดกูผุบโพตัวตัวดิเป็นเล็ดตะแผ่กูบลูยอมเลยอ๋อบลูยอมเลยเล็ดตะแผ่กู
don't be the pilchin now. Oh, I might not let the palace of Dobby or Galide. Emma, lend a fellow, one candy. That's why no. Lele, Cholumia, I know, Chinek and Chomes with a chocolate. She don't like candy, one, and she don't know the town no day, don't candy. Ha, that's why no. She don't your lay your gum, me dobby, the Kube generally. No dinner can be your chocolate. Don't diva, don't candy. ไอ้ลูกเว้ยอุเทนโอยเสกก็ญินเสียริมาตั้วกันนี่จ้าเสียริมาซ้าเสียริมาอนันต์ชุเสียริมาเนาะคณะกูเนี่ยตรีติเสียริมาตั้วกันนี่ดิบาเนี่ยดูเลยซะรอเหมี่ยวเนี่ยดูเลยไอ้รอกามกုံ 5 အဲ့တော့အများကြီးကတ်သွားရင်တော့မြောက်လို့ဒုက္ခရောက်မှာပေါ့အတားလေးမိုးဆိုးဖမ်းသွားမှာเนาะအခုကနည်းနည်းလေးကတ်ရင်တော့ခွာလို့ရအောင်မှာပေါ့เนาะခွာလို့ရအောင်ဒါဦးဇင်းတို့လောဘရဲ့သဘောကိုမြတ်စွာဘုရားကမြောက်နေစေနဲ့ဥပမာပေးထားတယ်နောက်တစ်ခုကမင်းသားနဲ့အချွေရံ၅ယောက်တေလပတ္တဆိုတာနာမည်ကြီးတယ်အဲ့တော့ဖတ်ဖို့ကြလားမသိတေလပတ္တဆက်တေလဆိုတာစင်မီပတ္တဆိုတာခွတ်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ အဲ့ဒီတေလပတ္တရဲ့သဘောကပါဠိတော်မှာပါလာတကယ်အဲ့တော့လူတယောက်ခေါင်းပေါ်မှာစီကွက်လေးတင်ထားပါတော့နော်စီကွက်လေးတင်ထားတယ်အဲ့တော့ရှေ့မှာလဲဇက်ပွဲရဲ့တကယ်နာမည်ကြီးတွေပေါ့နော်အဲ့တော့ဖြောပြေးနေကြတယ်တချင်းနေစိုးနေကြတယ်အဲ့စီကွက်တင်ထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကိုနောက်ကနေဓာမိုးထားတယ်မင်းဘယ်မှမကြည့်နဲ့စီကွက်ကိုလုံးဝမဖိတ်စေနဲ့ ဖိတ်တာနဲ့မင်းကောင်းပြစ်ပြီးသားပဲအဲ့ဒီပုဂ္ဂိုလ်ကစီကလေးခေါမတင်ပြီးတော့ရှောက်သွားတယ်။ဥမာရှိမမအောင်မှာဒါဇပွဲကတအားကောင်းနေတာတချင်းနေဆိုလိုက်ကြမင်းသမီးလည်းကပေါ့လေ။လုံးဝကြည့်လို့မရအောင်ကြည့်လိုက်တာနဲ့ကောင်းပြစ်ပဲ။ပြောချင်တာကတော့ကာယကတံတတိတတိကိုဒီတတိကိုအများအားကန့်နေရမယ်လို့ပြောတာ။ ကဲလို့လိုက်တာနဲ့သွားပြီအဲ့တော့အဲ့တိလပတ္တတုတ်တန်ရောတိလပတ္တမဟုတ်ဘူးတုတ်တန်တော့မေးနေပြီပေါ့နော်အဲ့ဒီရန်ဥမာကိုယူပြီးတော့ဒီမှာတိလပတ္တဆက်ဆိုပြီးလို့ရှိတယ်အဲ့တော့အဲ့ဇက်တော်မှာမင်းသားနဲ့အချွေရံ၅ယောက်တဲ့အချွေရံ၅ယောက်ဆိုတာအချားမဟုတ်အဲ့ဒီမင်းသားကသူကဒီဗေဒင်မေးတာပေါ့လေအဲ့တော့ဒီနိုင်ငံမှာနေသူဘယ်ဖြစ်မလားပေါ့မေးတော့ကြတော့မင်းဒီမှာနေတော့ဘယ်မဖြစ
shop me so me phin nai de to do ai nai ngan ko yauk pho twae cha de ma me toi toi de khu ko phyet jaw a me a lo ai to de ma le be blue tabat de nyai chi de ai blue tabat de yan ni pi lo me jaw nai no te ja de me min phin ma bo ai ma to ai pi ko twa pho twae tu ye wa bo no chin nya lai da bo nga ro ai pi ko twa me lai chin na kon lai khe bo nga yang lai la ai lo kaung le de ma yo blue yo mle tu naw ga kaung le de nga yang lai la de lai da dai kha ma toy yo phyet de phyet de kha ma parama song twei da ga de kae o cho mo la ba de nat tami pung san ni ai ma du pa yong go tbo ja de kaung le yo ga ai ma swel lan twa de min na pyo de twa ma lou ne a da ga blue tabat de min lo kaung ni ai lo twa ma swel lan lai ne bo အဲ့တော့ဆွဲလိုက်တာနဲ့တည်သွားမယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါနဲ့အဲ့ဒီဒူပါယုံမှာညှိနေတဲ့ဒူပါယုံမှာညှိနေတဲ့ညှိပြီးတော့ဆွဲလက်နေတဲ့ပုံကိုတရားအဲ့တော့6လောက်နားသလိုလိုဘိုက်နားသလိုလိုဘာလို့လဲနောက်ကချန်ရစ်တာပေါ့လေအဲ့ဒါနဲ့စောစောကချုံမလာပါတဲ့ကလေးမာကြီးပေါ့တကယ်တမ်းဘလူးလေးသွားပြီးတော့နောက်ပြီးတော့ညကြတော့ခံရတာပဲသူစပလိုက်တယ်ပေါ့နောက်တနေရာကျတော့အတန်နောက်တနေရာကျတော့အနက်နောက်တနေရာကျတော့အစာတော့နောက်တနေရာကျတော့ခန္ဓာကိုယ်တွေးထီပေါ့အဲ့ဒီလူတွေเนี่ยသူကဒီဘလူးမားတွေကသူတို့ဆွဲဆောင်သွားတယ်မင်းသားကတော့အဲ့ဒီဘယ်လိုပြောမလဲအာယုန်တွေကိုတတ်နိုင်သူဘလူးမားအာယုန်တွေဆွဲဆောင်မှုလုံးဝသူကဖယ်ထုတ်လိုက်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီမှာတက္ကသိုလ်ပြည်ရောက်အဲ့ဒီပြည်ရောက်သွားတယ်ရောက်သွားပြီးတော့ဘယင်ဖြစ်သွားတဲ့အခါမှာတော့
အဲ့တော့အဲ့တော့တမတို့ကျနာတော့အချွေရန်၅ယောက်ကယင်းစရာကြားစရာအနက်ခံစရာနောက်ဒါတွေ့ထိစရာအဲ့ဒီအာယုန်တွေမှာအဲ့တော့ညှိပြီးတော့ဆွဲလန်းသွားတယ်ဆွဲလန်းတဲ့အတွက်လောဘကြောင့်သူတို့တည်သွားတယ်ပေါ့ဒုက္ခရောက်သွားတယ်နော်ဒါလောဘရဲ့သဘောပဲအဲ့တော့လောဘကိုပဲဦးဇင်းတို့တစ်ခါတည်းတမှုရိယလို့တုံးလိမ့်မယ်အဲ့တော့ဦးဇင်းတို့သစ္စာလေးပါးမှာဆိုရင်တမှုရိယသစ္စာမို့လား နောက်တစ်ခါတလေတဏှာလို့သုံးလိမ့်မယ်အဲ့တော့တဏှာရှိမယ်အပြည့်တဏှာသုံးပါးဦးသင်ပြပါလိမ့်မယ်နောက်တစ်ခုကရာဂရာဂလို့လည်းသုံးလိမ့်မယ်ရာဂဆိုတာကအယောင်ဆိုးတာတဲ့စိတ်ကိုအယောင်ဆိုးလိုက်တာကိုကတစ်ခုကိုမြင်လိုက်တယ်ဆွဲလန်းသွားတယ်ကိုယ်စိတ်ကိုအယောင်ဆိုးလိုက်တယ်အဲ့တော့စိတ်ကိုမြင်ပြီးတော့စိတ်ကိုချေလဲလိုက်တယ် အဲ့ဒါပါလဲဆိုတော့ရာဂပဲအဲ့ရာဂဆိုတာလောဘနဲ့အတူတူပဲလောဘနဲ့အတူတူပဲဒါဦးဇင်းတို့သမုဒိယတို့တဏှာတို့ရာဂတို့ဒါတွေကလောဘရဲ့ဝေယောပရိယေတွေပဲเนาะဝေယောပရိယေတွေပဲအဲ့တော့လောဘနဲ့ပတ်သက်လို့ဒီမှာဦးဇင်းတို့အဲ့တော့ဓမ္မစကဗုဒ္ဓနာတုံးမှာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့တော့တဏှာ၃မျိုးပြတယ်ပေါ့အဲ့တော့တုတ်တန်နေဒီတော်မြတ်မလဲတဏှာကိုပြောတဲ့အခါမှာ၃မျိုးပေါ့ဘာလဲဆိုတော့
dale udah nu jatuh macam cerah, jatuh yang udah nu pima mau tau, na. Kamu tenar tu, sosok apa? Ada minzia, cazia, ada nankanzia, ada sazia, tuhizia. Dari bawah dua, swelan ni, dah join kamu tenar, na, kamu tenar. Ada bawah tenar tu, bawah sura bawah mula. Ada di lubuah, nebuah, jema buah, dari mana tu swelan aku. Wibawa sura garo, ada bawah dego, macam ni ada macam ada aku. Kulasi buah yang ni deh, singgung buah yang ni deh, kulasi kubuah gu macam ni ada aku. Dasar malay, wibawa, kau engineer apa ni deh, engineer buah gu macam ni, wibawa tenar aku. Kau pengi apa deh, pengi buah gu macam jauh orang malay, wibawa tenar aku. Ye jire no, ada ye jire. Lepas sebab mana ni bu, kau ye lesi buah gu jenah bu. Kalau di bawah mahu jenah, kalau mau tu, cuza mah bu. Kalau kau tenai tu cuza me, kalau cuza le rezeki gu lekhan me. Kalau kau lesi buah gu, macam jenah dah usah entijar le, wibu buah tenar me. Kau malu jenah gu tenar lu jolu miao. Kalau malu jenah tibin tenar me, no? Kalau jenah bawa tenar sura atau tua loba cikan lu jolu yara bu. Kau ye lesi Kau lesi ni tahu, yang swelan ni deh, teman ni deh, kaum ni deh, di kaum ni ane ngam swijin bu, lesi kaum ni wo, tuhkan ni deh, apa tu nama? Paling, bawa dana. Kau mina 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 resolusi, kalau di nama yang cijen aku, nama cijau tuhkan ni deh, swelan ni deh, dah soin, bawa dana aku, dah udah no yang ye cijau aku. Jauh minat minat miris tu, ini, kalau tu no, ayah awam yang jenah dua mahu dari laut deh, dah so ini bawa tenar caw, no? Tapi kalau jauh tu no, jauh bawa risi mabo, arkuah, tetepi ni deh, tetepi ni rata, no? Mabiau bo, diwai o tu macai, balai, wi bawa jauh tu doa dana, doa caw, jika macai tapo, mana tetap? No, kerana ye jiran nak ku, elok bawa ga, loba tenar jaw, loba jaw, wi bawa ga, doa tenar jaw, ala alam balai tenar aje, elok dino, temas sekarang nato dengan janji mesuji, elok temuri ada sahaja loba ni mahu doa lepas aje, kan? Elok dino, wido ni mama bahagia le tu kerana itu bau sihir. Dukhi, dukhi dukhan bata yadi. Dukha yau de pogu ga, dukha wo taong taare. Mahou la. Dukha yau ni re, ero di dukha ni luchin ne o kao maare. Ero kao naare taong taare ni. Lashi piso bang ume ni re po. Now, dukhi dukhan bata yadi, dukhan
Penyobi, Tukhan, Kavya, Karakarambe. Ero Chantare Bogole, E Chantalima, Trekat Nidhi. Yabi Yajinebo. Thousand O Tanaya the Bove. Ubikapana Tantata Ubikapana Tantata Ubikaja or Nain Tate Ubika Nain Tate the Bodo, Tuka Luwe the Puluyare. Ero Kara Lumia in it. Debe Arabe. Ero Dimasaloshi, Kamatana or Shine, Ero Kamago Ionio Swellani, as in Kamatana. But what an Azura. Go lashi pinere how ten ten the pinere. Quadima single money, single woman in the mave. Doesn't vale? But what did not get barring? A single woman yet a pure dog who's in? We want an alo, no, ye jit, yan nunyan, yan nunyan. Piss up by my navy ye jit. Piss up by my navy solution. But what an alemish you? We want an alemish you. I don't know. Not a caralee bo wali. Thousand o e. Sing con in yazatila. Permazo, tia yare, totem chete poco. Sing con in ya, a tago she need wine. Now when totem of a needle. To bring him a sangue, Yanni would 2 year poa jump in your yare. 2 year, tia a prejoni, 2 year a mini, yam your yare. Around what tira gata lucore. အဲ့တော့မထေရရရှင်သာတိဗုဒ္ဓရဲ့အလိုပဲသူပြန်တော်မူခင်ယန်းနေကိုသူ့ရဲ့ဘဝကြောင့်ဖောက်တဲ့ချသွားတယ်အဲ့ဒါကိုဦးဇင်းတို့ကထေရကာထာဆိုပြီးတော့စုစည်းထားတယ်အဲ့ဒီမှာအရှင်ကောဏိညာမထေရဗာပြောလဲဆိုတော့အတက်ကယန်းကြီးနေပြီနော်အတက်တရားနဲ့ဆယ်ထင်းနေနာဘိနန္ဒာမိမရဏံတေဂျင်းတရားကိုလည်းမဆွဲလန်းပါဘူးမဆွဲလန်းပါဘူး နာဘိနန္ဒာမိမရဏံတေဘိုလ်လည်းမဆွဲလန်းပါဘူးတချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေမသေးခြင်းဘူးလားသေချင်တယ်နော်ကိုယ်ကိုယ်တက်တည်သွားကြတယ်အဲ့ဒီဆွဲလန်းမှုလည်းသူ့မှာမရှိပါဘူးတဲ့တချို့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကမသေးခြင်းဘူးမလားတရားမှာကြောက်နေတယ်အဲ့လိုလည်းမဟုတ်ပါဘူးတဲ့ကိုယ့်ရဲ့ဒီ တတ်တာကိုလူဘဝကိုဆွဲလန်းပြီးတော့မသိခြင်းတဲ့သဘောလဲသူ့မှာမရှိပါဘူးတဲ့ကာလင်္စပတိကင်္ခာမိကာလင်္စပတိကင်္ခာကာလဆိုတာကာလမဟုတ်လားလက်ရှိအချိန်ကိုပဲသူလိုရှိပါတယ်လက်ရှိပြစ္ဆုတ်ပံမှာပဲနေနေပါတယ်နေတဲ့ခါမှာသူကကာလင်္စပတိကင်္ခာမိ နောက်ကစကလုံးလုံးမေးနေတယ်အဓိကတတိရဲ့တတိပဲလက်ရှိပြစ္ဆုတ်ပံအချိန်ကိုပဲတတိလေးနဲ့ကပ်ပြီးတော့နေနေတယ်ကျမ်းစာမထေရပြောသွားတာနော်ဘလော့တန်ကြီးရှိလဲအဲ့တော့တေးလည်းမသေးခြင်းဘူးအဲ့တော့တေးမောင်ကြောက်နေတာလည်းမဟုတ်လက်ရှိကိုယ့်ရဲ့ဘဝကိုတွေ့ကပ်နေတာလည်းမဟုတ်လက်ရှိပြစ္ဆုတ်ပံအချိန်ကိုပဲတတိလေးနဲ့ကပ်ပြီးတော့နေနေတယ် ဒါပဲဘာလဲဆိုတော့ဘဝတဏနဲ့ဝိဘဝတဏနာဗိနန္ဒာမိမရဏံဆိုတာကတေခြင်းနဲ့စိတ်ပါလေဝိဘဝတဏနာဗိနန္ဒာမိဇီဝိတံအဲ့တော့ကိုယ့်ရဲ့ကိုယ်အတက်ကိုတွေ့တာနေတာပေါ့လက်ရှိဘဝကိုအရင်တွေ့တာနေတဲ့စိတ်တေးရမှာကြောက်တဲ့စိတ်ဒါပါလဲဆိုတော့ဘဝတဏနာအဲ့ဒီကုကိုသွားဆုံးကိုလုပ်ဖို့ရည်ကြီးတယ်ဘာလဲဆိုတော့ကာလင်္စပတိကင်္ခာမိ လက်ရှိအချိန်ကိုပဲတတိလေးနဲ့ကပ်ပြီးတော့နေနေတယ်ဒါပဲစင်ကူမှာလောက်လောက်တယ်စင်ကူမှာပြောတဲ့စိတ်တက်နိုင်လို့ဖြောက်လက်ရှိကိုယ်အလုပ်ကိုအဲ့တော့ဖိုကတ်လောက်ထားမယ်ပေါ့ဒါပါလဲဆိုတော့တတိပဲเนาะအဲ့တော့စင်ကူမှာကိုကထွက်ကပ်ပြီးတော့နေခြင်းတဲ့စိတ်ဒါလည်းမဖြစ်တင်ဘူးဟုတ်တယ်မလားတက်နိုင်လို့ကြိုးစားပေါ့မရအောင်ဆိုရင်ပြန်ပေါ့လောက်မှာဟုတ်တယ်မလားတွေ့ကက်စရာမလိုဘူးအ
ဒီမှာလာပြီးအလုပ်လုပ်တယ်ဆိုတော့
simpirabo, koromana. Tudo. Pawatana ne wibwatana. Ye jiri. No diba timawe to ket ni mezure se. Hello, tenezo, reduce low PM. Hello, Narakua, Tima Mapio, so they say. Tao Lenzinoa, Shimpiam. Kalinsa, Patikin Kami. Now the tea lane, let's see a low Magua. Hello, focus low Biro, Timawe, Sega, Ima, let's see Luma Tata. Haramala, Tamebo. Aravalesuro, Pawatanaye, Pipuatanaye, Tao Tanao Bebo. ดาวซินุเนเลนุญญะเนาะนุญญะဟုတ်ပြီဒါဆိုရင်ဦးဇင်းတို့လောဘလောဘနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဦးဇင်းနှစ်ခုလောက်ပြောခြင်းနေတယ်เนาะလောဘနဲ့ဆန္ဒအထုဒါလေးဦးဇင်းတို့လောဘနဲ့ဆန္ဒအထုဆိုတာဦးဇင်းတို့ပြောခဲ့ပြီးသားတယဉ်ကြီးရှင်းပြမလို့ပါဘူးလောဘနဲ့ဆန္ဒဆိုတာတဲ့လိုချင်မှုဆိုတဲ့သဘောလက္ခဏာအဖြစ်တူပါတယ်ဒါဦးဇင်းတို့ပြောခဲ့ပြီးလောဘကအကုသို့ဖြစ်တယ် ဆန္ဒဆိုတာကကုသိုလ်အကုသိုလ်နှစ်မျိုးလုံးရောနေတယ်เนาะနောက်တစ်ခုကဖျားယန်းနာတို့တန်တဲ့နိုင်ဖြစ်သောဆန္ဒသည်အပြာကတအဲ့တော့ဖျားယန်းနာတွေမှာလဲဆန္ဒရှိတယ်အဲ့ဒါကိုကုသိုလ်လည်းမဟုတ်အကုသိုလ်လည်းမဟုတ်အဲ့ဒါကိုကရိယာလို့ခေါ်တယ်เนาะဦးဇင်းတို့သင်ခဲ့ပြီဒါဦးဇင်းတို့လောဘနဲ့ဆန္ဒအထုအဲ့တော့လူချင်းနာရတယ်ကိစ္စမရှိဘူးဒါဆန္ဒပဲ အကုသိုလ်ဖြစ်ဖို့ရည်ကြည်တာပေါ့ဟုတ်တယ်မလားအကုသိုလ်အဖြစ်ကိုရည်ကြည်တာပေါ့နောက်တစ်ခုကဒီလောဘနဲ့ဆန္ဒကိုခွဲတဲ့အခါမှာဒါတော့ဦးဇင်းရဲ့အတ္တနမတိပေါ့လေနော်ဝိသမလောဘမတော်မတရားလိုချင်တာအောင်မြင်မှုကိုကိုယ်နဲ့မတန်ဘဲနဲ့အရာယူချင်တာကိုယ်နဲ့မတန်ဘဲနဲ့နေရာတစ်ခုကိုရချင်တာကိုယ်နဲ့မတန်ဘဲနဲ့အလုပ်တစ်ခုကိုရချင်တာ မတော်မတရားလိုချင်တာပေါ့အဲ့ဆိုရင်တော့တေးကြတယ်လောဘပဲကိုယ်နဲ့တန်တယ်ဒီအောင်မြင်မှုကကိုယ်နဲ့တန်တယ်စူးစမ်းပန်းစားယူတယ်တဆန္ဒပဲတမလောဘပေါ့အဲ့တော့ဒီနေရာကိုယ်နဲ့တန်တယ်ယူတယ်ဒါလောဘလို့ပြောလို့မရအောင်ဆန္ဒပဲဟုတ်တယ်မလားအဲ့တော့မတော်မတရားလိုချင်ရင်လောဘအဲ့တော့တရားသဖြင့်လိုချင်တယ်ဆိုရင်တော့ဗာလဲဆန္ဒပဲ အဲ့တော့ဝိသမလောဘဆိုရင်လောဘတမလောဘဆိုရင်ဆန္ဒအဲ့တော့ဦးဇင်းတို့ပြင်းနေဆရာတော်ကြီးဆိုတာတည်တဲ့အတိုင်းပဲနမကြီးတယ်မဟုတ်လားဆရာတော်ကြီးကဒီတရားဟောတဲ့အခါမှာတရားဟောတဲ့အခါမှာအင်းရဲ့မြန်မာတွေကိုမြဲတဲ့တိုက်တွန်းတဲ့စကားတခုရှိတယ်ကြိုးစားပါလောဘနဲ့ကြိုးစားဆရာကြီးပြောတဲ့ဟာတမလောဘကိုပြောတာနော် လိုချင်တာလောဘမဟုတ်ဘူးတဲ့မတရားသဖြင့်လိုချင်တာမှလောဘတဲ့ဆရာကြီးပြောတာနော်အဲ့တော့ဆရာကြီးကတော့သူကဟိုပေါ့ဘယ်လိုအခြေခံ ဟုတ်ပြီဦးဇင်းတို့ဒီမှာနောက်တစ်ခုမာယာတထေယအလုံးကြောင်းရဲ့ဟာလေမာယာဆိုပါလေလက်ပတ်တာသိပါတယ်အဲ့တော့မာယာဆိုပါလေကြည့်အောင်မိမိနိုင်ရှိသောအဖြစ်ကိုဖုံးလွှမ်းကွယ်ကာ၍အဖြစ်မရှိဟန်ဖြင့်လိမ့်လေလက်ပတ်ခြင်း လိမ့်တစ်ခုလုံးကလိမ့်တော့လိမ့်တာပဲတောင်းစင်းတို့လောဘကိုခြေခံတယ်ကို့မှာအပြစ်ရှိတယ်ခက်တီတီပဲအပြစ်မရှိသလိုလို့နော်အဲ့လိုလိမ်ရင်မာယာပဲအခြေခံပါလဲဆိုတော့လောဘအဲ့တော့ကို့မှာကိုကစောင်းဝဲမဒီတက်ကတူမအောင်ဘူးပေါ့စောင်းဝဲဒီဝဲမရအောင်တို့တော့ ဘွဲ့တူလောက်လိုက်တယ်ပေါ့အတုနဲ့အဲ့တော့အတုနဲ့အလိုရအောင်လုပ်တယ်ဘာလဲမာယာပဲကြီးကြီးတာပေါ့အဲ့ဒီအစင်တီရောက်သွားရင်တော့တေးကြတယ်အာဟိတိကတွေပါလာပြီပုဂ္ဂိုလ်ရှက်တင်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီလိုလူလောကမှာမဟုတ်ပါဘူးဘုန်းကြီးလောကမှာလည်းအများကြီးရှိတာပေါ့
Ero pesi go, tau dah buat cengu tu mian ye kain ni. Tapi mula, tali maya vali, lawa ji ramu, lawa ji bo, malu awak, no? Ero jenu, kau mami si de, orang nau nau amba tati ya. Mimi mami si do kongo si le yang heihan sang le, sen le kau cincin de bo, kau mami degree mishi u, degree mishi bene. Poya di yang yang, kau mana ke tila mesiu, tila si de lolo, kuat ke dia am tau, dia atau de lolo, dah tu balik, tadi ya, alam bau cikane sura, loba bau cikane, elok tu ye senjim, bag tu no tiang leme, kaya sugata, kayu sugata, setu sugata, elok koyo seyo, piang mati. Ayo, kau yang seyo mempiang mempuzo dijarah dan loba jin itu, loba wujud lobo. Di masa yang tua, kau masih ada pikul penglawan nebo. Nama biasa ni, atau dalih penglawan tarawo, no? Dan soin maya bo. Kau masih ada kongo silian sauna kadiribe, dan soin tatiya bo. Ayo di neku. Di negu ga loba gu cikane. Kalau tu no cek di jenis tu, dah tu no cek mbiorau gu di jenis tu, pentam lensu lo. Kau cek Abhidhamma sampai nampung sedikit. Abhidhamma mian di dina permau toya le seku. Kalau Saudi ga cuma download ma download lu ya mari, tapi yang itu mah. Di cha ni lantai di negu ga no, lu lay masih, nenek jauh masih no. Nenek mian bersih, kalau gua dalih itu dia mesti tahu, kau tanya mana maya si ni lah, tatiya si ni lah, mesti tahu. Kalau dalih yang jangan yang hari bo, kalau dalih itu dia wah, so maha sura di ayungu mati mu, airika sura syamishi mu, nutepa sura cawmishi mu, odi sura sejajar mu. Tarisi nanti cari, loba di wilam eh, Maya tatiya di wilam eh, orang dua tadi wilam eh, no, jadi itu nanti cari apa aku tu dicium. Ayo, jadi itu no, di mana, wali kembali juga bibi lah. Jual dia juga, no? Oh, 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 tinggal ini nanti nak kau main, kau lah. Yang sini bo, makwa dong tu, makwa no? Ayo nikat makwa lepe, tempat kimi lojin tato itu bo, malo loba di. Kalau tu taman solusi, pinansiari pula aku bimbang ni, lojina. Loba bahu, mati hati pun loji nama loba. Ceno ceni no, tiada arah dia bagori ayam mana no. Tama dino nizi bawa masuk ini seorang ibu ra kati be. Seorang ibu mana yang mati awal lalu tiawal lalu kehre, lobi soin arah ukuran apa tu risi. Loji na loba bahu ba, mati hati pun loji nama loba. Apa leh sura, widma loba ye. Tama loba, air negu kau ni teh tahu, no? Kalau kuat tama loba, pilih dewi pamsiu, no? Tuto dia atau bisoi, no? Negu long tama loba yo, wih tama loba yo, makau dalih rosi, no? Dalih matam. Kita tu ni pangsu me, yang se, kuat dulu. Babi, aduh ini udah no cilek sebi, jauh dari itu. Aduh ini di mana megon ni petah bare, nak macam ni lah. Megon ni pi, yudua jawa, pi di pi se, pi di pi di yudua jawa, no? Kalau jauh miao, megon ni sih lojalo, pi ni bawa bawa lah mao. Kalau megon ah udah no ah, udah mele tema, megon hamu bawa. Lepas itu, saya pun memerah, no?
Say by Masu ye, say by Bawa Baye, this Ali Lama. Narakua, within a cassile, the Boda Terare. Cassit, cassit, David. And I was in a Masu, Jilushing, I said my Yanine. And all Giama Nakue, within a say by Masu ye, Bawa Baye. That was in a say by will Melo meow. Say by a foundation. เราอุ้งโน่ดีสิ่งใดๆงาเส้นนั่นลงไปลุ้นสิ่งเนี้ยสิ่งใดๆก็เปลี่ยนใช่ไหมเนาะสิ่งเนี้ยสิ่งใดๆก็เปลี่ยนใช่ไหมเราสิ่งใบมันจีเราไอ้ใบอ่ะบ้ามาลุ้นยาวสิ่งใบจีเรื่องลุ้นสิ่งไอ้ใบอ่ะเด็กเกลือลุ้นเลยเนาะเด็กเกลือลุ้นเลยเราคุณเลือกใช่ไหมสิ่งใบมันจีเราจะเล่าถ้าบ้าเนาะทุกเรื่องเนาะมาสู้เย่ป่าวป่อยเนาะเอาไปเอาไปโน่ติดยาว เทียนเชนโนเทียนโนมาเป็นพ่อเลี้ยงลูกรอยยาสิ่งต่างๆเลยที่ข้าพุทธข้าพุทธนี้ผู้รู้ว่าตัณฑ์ยาญาณาจิตวิเทียนเชนโนเป็นท้องพ่อเลี้ยงพ่อพ่อหนุนจันทร์ในเดียจักอีกาพุทธข้าพุทธนี้ เจสุดอยิ่งเทียสิโกอุติมัตยะเจสุสักโกอเมียยะกนาตาลนาอิอายาวนแทนโกสิสันจูเป็นจาราลีเทียอดีโรรุเจเนยคุสิบุอาโตกัตโตเทียโมเทียนาคุโตกันเสนาเทียเดียรุติ เราคาเทเอเนียแมนยังไม่แปลงอีกเท่าไหร่จะพาเสด็จดีพยาบิดอรุยันเนียกุสิบุอาโตอัตโตคุโตคามุสุโรยโกวาราหุโอเยสุอัจฉริยะกุโกมิกิมปาบินเสียดคิโตโกสาคาริโตใจโกจิเลโกโต วิเนียตุคิตาตุคิตาตัตวะปังโรวาเมียวิงาบายเมียวิงาบายอาโลโตตัตวะโรติยาริโยโรวิงาเอโกคุโตคามุยโพวากาโกเมียยาเยโกเซนเนียจัมมาเชนตาจัตติคิจาปาเซโกตี Jangan lupa silulah.